بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نقرأ ونشرح بإذن الله تعالى سورة الإخلاص. سورة الإخلاص، لماذا تسمى بهذا الاسم؟ لأنها أخلصت في وصف الله، خالصة ليس فيها إلا وصف الله سبحانه وتعالى. فرسيو سكيو سورة سورة الإخلاص فلت بور تلسيت الله مضروار فلت بدر بور تلسيت الله مضروار ولأنها تخلص قارئها من الشرك. ذا هي لأسوس إشبطون لتزوس إساين غا شيركو. إذا وسوس لك الشيطان في ذات الله، nëse shejtani vjen dhe të sjell mendime rreth tinjes Allahu madhruar, madha tasna çfarë do bësh? Min al-ilaj taqra sura al-ikhlas. Ti je kurun duke lexuar surën al-ikhlas. Fatukhallisak min hadhihi al-wasawis. Dhe kështu ke për të shpëtuar nga këto ngacmime të shejtanit. Fadl hadhihi al-sura. Cila është mirësia e kësaj sureje? Ta'dil thuluth al-Qur'an. Është barabart me 1/3 e Kur'anit. يعني من يقرأ هذه السورة كأنه قرأ ثلث القرآن. دوما تقول كوش لذون كت السورة كاتش كوردا. إيش نيسوي سيقول كالذوار نيدا ثلاثة القرآنيت. فمن أسهل ما يكون الآن تستطيع أن تقرأ ثلث القرآن لو قرأت هذه السورة سورة الإخلاص. إيش شو مثيرش برد بقولك جيت تاني مدرزوش سورة الإخلاص. ذا إيش نيسوي سيقول كالذوار نيدا ثلاثة القرآنيت. نعم. لأن القرآن ينقسم إلى ثلاثة أقسام. ما في القرآن أشياء ثلاثة. قالش القرآن فلت برتري جرا. خبر عن الله. فلت لايمة رث الله مضرور. أحكام. رجولة لجكيمة. قصص. كذا هي سوري ذنبذي. خبر عن الله. إبراهيم لايمة رث الله مضرور. وهذا أشرف ما في القرآن. لكيوش جاء من دش من القرآن. شنا كان يفتور رث الله مضرور. وأحكام أوامر ونواهي كرغولا أوردر ونالسا وقصص كذا هيستوري دندودي. فهذه السورة أخذت هذا القسم الأول وهو الخبر عن الله، لم يذكر فيها لا الأحكام ولا القصص. ذي سوريا الإخلاص كا فيدم أتد بارم كا لكن يتوى رث الله مضروع ذي لنو كا أس رغولا أس أوردر ونالسا ذي أس هيستوري دندودي. متى تقرأ؟ كور لتزوهد كيو سورة تقرأ في سنة الفجر مع قل يا الكافرون. لتزوهد نركاتنا الدوت تسوليده بيش فالين بارا نمازي تصباهد. في الركعة الأولى تقرأ الفاتحة وقل يا الكافرون، وفي الركعة الثانية الفاتحة وسورة الإخلاص قل والله أحد. باس الفاتحة لتزوهد قل يا أيها الكافرون، نركاتنا الدوت لتزوهد باس الفاتحة قل هو الله أحد. وكذلك في سنة المغرب gjithashtu lexohet edhe në dy sunetet që janë pas namazit të akşamit. Wa fi ash-shab' wal-witr. Gjithashtu lexohet edhe në namazin e vitrit. Fatutir bi surat al-ikhlas. Ti po ashtu në namazin e vitrit lexon surën al-ikhlas. Wa fi at-tawaf indama tatuf sab'a ashwaq indama tantahi tusalli rak'atayn sunnat at-tawaf. تقرأ في الأولى بعد الفاتحة قل يا الكافرون، وفي الثانية بعد الفاتحة قل هو الله أحد الإخلاص. ديكو شكون بر të vizituar Kabe'n pas ibn Tawafin shkon dhe fal dy rekate kur të parin lexon pas surës al-Fatiha qul ya ayyuhal kafirun dhe në dytin pas al-Fatihas qul huwa Allahu ahad. سورة الإخلاص تقرأ أدبار الصلوات المفروضة الخمس. سورة الإخلاص lexohet bashkë me dhikrat e tjera që bëhen pas pesë namazeve farz. نعم، وكذلك تذكر مع أذكار النوم. جداشتو لتزويت إذن ما ذكرين كبهت بارا جوميت. يقول الله سبحانه وتعالى فيها الله مضروار نكتو سورة ثوت. قل الخطاب للنبي صلى الله عليه وسلم. ثواي، ذي كيو ثواي دريتويت بروفيتي صلى الله عليه وسلم. وكل من يصح توجه الخطاب إليه. وكل من يصح أن نوجه الخطاب إليه نحن نقول الله أحد. كويدوش ميريتون كي që i drejtohet kjo gjithë vetë, edhe mund ta themi, edhe ne gjithashtu e themi. Allah thuaj Allahu. Ai huwa al-ma'luh al-ma'bud mahabbatan wa ta'dhim. Allah është i adhuruar i që adhurojnë të tjerë, pra, të gjithë duke e dashur atë dhe duke e madhruar atë. Lam yusamma ahad bi hadha al-ism illa Allah. Askush nuk është emërtuar me këtë emër përveç Allahut madhruar. Qila an-ismu Allah al-a'zam. Thuhet se ai është emri më madhështor i Allahut.
وهو مرجع لكل الأسماء في القارئ. تقول هو الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، يعني الحي القيوم هو الله. الله. نعم. قل هو الله أحد، أحد أي واحد في توحيد الربوبية وتوحيد الألوهية وتوحيد الأسماء والصفات. Thuaj ai Allahu është një në rububie, duke e njësuar dhe veçuar Allahun në veprat e ti, duke e veçuar Allahun në veprat e krijesave, dhe duke e veçuar Allahun e madhruar në emrat e cilësitë e ti. Ja'ni, indama taqul ahad, ja'ni, ana ufrid Allah subhanahu wa ta'ala, wa la yumkin an yakun ma'a Allah musharik, fi tawhid al-rububie, wa la al-uluhia, wa la al-asma'i wa al-sifat. Pra, kur thuaj, Allahu është një, i vetëm. Pra, ti thua që unë e veçoj dhe e njësoj Allahun e madhruar në veprat e ti, në veprat e krijesave, dhe në emrat dhe në cilësitë e ti. Ja'ni, hunak man jad'u ghayr Allah. Dhe nuk i bëj Allahu të shok në adhurim. Sepse aty ka njerëz të tjerë të cilët i bëjnë Allahu të shok në adhurim. Dhe lutin dikë tjetër përveç Allahut. فيما لا أقدر عليه إلا الله. طلب الولد، طلب الرزق، إنزال الغيث. ناتو جرا كنوك من دي يا أسكوش تيتا بروش الله. ستكر كوش ناتيكوش تيتا بروش الله فمي. أو ستكر كوش تسبرسي شيو. فهذا تسأله. تقول تقرأ قل هو الله أحد. كتير يعني مش بنك تجي إثواي. أكيد زور نير قل هو الله أحد. يقول نعم. أي تقول كم زور. نقول كيف تقول أنه واحد وتدعو غيره. I themi ati si, thua ati që Allahu është një, dhe në anën tjetër lut dikë tjetër përveç Allahut. Idhen ahad labud yufrad bi tauhid ar-rububiyya wa bi tauhid al-uluhiyya wa bi tauhid al-asma'i was-sifat. Pra, ahad do të thotë që ta veçojmë Allahun e madhruar në tauhidin rububiyya, uluhiyya dhe asma'i was-sifat. Naam. Qul huwa Allahu ahad, Allahu as-samad. As-samad الذي تصمد إليه الخلائق في حوائجها، يعني لا يمكن أن نرجع عند الحاجة إلا لله. الله الصمد أشت صمد الثوت شو تكاي كثين تجيثا من كريسا بور تجيثا نبوية تهالة تكام وهو الذي قام مدر كركوين نادي كوش تيتا بربيرش الله مدروار وهو الذي قام بنفسه وقام غيره به، يعني كل شيء مفتقر إليه وهو مستغني عن كل شيء. ذي جزو جيو është nevojtar, por kushdo është nevojtar për Allah madhruar, dhe ai nuk ka nevojë për asnjë. Wa huwa as-sayyid alladhi kamala fi su'dati, kamala fi rububiyyati, kamala fi uluhiyyati, kamala fi asma'i wa sifat. Hadha as-samad. Zoti i përsosur në veprat e tij, në veprat që i bëjnë krijesat dhe në emrat e cilësisë së tij. Ya'ni alladhi 'inda al-hawa'ij yarja ila ghayri Allah, hadha lam yashhad anna Allah subhanahu wa ta'ala samad. Dhe kushdo që i lutet dhe kërkon në një gjë nga dikush tjetër përveç Allahut, ai nuk e ka pohuar të gjë që Allahu Samed. Allahu është ai që kthehen të gjithë për hallet dhe nevojat që kanë. Walladhi yaqul anna Allah subhanahu wa ta'ala yalhaq naqsa wa 'ayb lam yashhad annahu Samed. Dhe kushdo që thotë që Allahu ka të meta, ai nuk ka dëshmuar që Allahu është Samed. Lam yalid. Ai nuk ka lindur. ولم يولد. داس نو كشتي بيدور. يعني الله سبحانه وتعالى مستغني عن الوالد والولد. أي نكا لهوي أسبر بريم ده أسبر فمي. لماذا؟ لأنه خالق. سبسا يشت كليوس. وكامل الصفات. ذكات سبسيت إبرسوس ورا. وواحد. ذا يشت نير يبتم. لأن في الغالب الولد يشبه الأب. Sepse në përgjithësi fëmia ngjason baban. Wallahi laysa kamithli shay. Dhe Allahu asgjë nuk është i barabartë me të. Wal ab yahtaj ila al walad idha kabur. Dhe babai kur rritet, kur plaket ka nevojë për fëmijë. Wallahu mustaghni an kull shay. Dhe Allahu nuk ka nevojë për asnjë. Edan lam yalid wa lam yulad. Atëherë ai nuk ka lindur, as nuk është lindur. Nafa Allah subhanahu an nafsi subhanahu wa ta'ala. الولد والوالد لكمال سبحانه وتعالى اي ابو هي بيتس اذا فمين ده برين شتاك تبرسوسبوريس تي وكمال احديه وحدانيه انفراد تبرسوسبوريس نيشمريس تي طيب لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا يعني مكافئ
وشبيه ونظير ومثيل. Askush nuk është i barabart me të, askush nuk ngjason me të në asnjë gjë. لكمال غنى. Sepse ai është i përsosur. ووحدانيته. Në është një i vetëm. هل يمكن بعد هذا البيان من الله سبحانه وتعالى في هذه السورة أن يشرك مع الله أحد؟ أبال مود ندوت سباس كتير شارين كلام ذروة كبر نكتة سورة كاج تشكور تسورة الإخلاص أمود ديكوش دي بيا الله تشوك ن أذوريم أن يجعل كت كتور كت سورة أن يجعل لغير الله كما لله أمود تيابي ديكو تيادة بريش الله ود ديش كاج تيش بريت دريدة سال الله ود من الدعاء بريت لود يبه والذبح بريثيريس والنذر بريبرنتينه زوتينه والاستعانه والاستعاده والاستغاثه تنديموس كيفيت برويديس العباده ما يمكن تصرف الا لله اذوريمي نوك دوهت بوهت پر اسني تيده پرمشه پر الله المدروار نعم فهذه السوره عرفنا سبب تسميه هذه السوره اولا اطير مسوها شكاكم سوره الاخلاص امرتيمي تكساي سوره سوره الاخلاص وسبب التسميه شكاكم امرتيمي لأنها أخلصت في وصف الله سبسي إكاش في قوة كارتا زي تلسيت يا الله مدروار وتخلص قارئة من الشرك علاج إشبتون يريون إنقا شيركو تعدل ثلث القرآن هيوش تبرا بارت نجيد تريد أن هي قرآنت هذا فضل هذه السورة ده ميرسيا إكساي سورة يعني من قرأ هذه السورة كأنه قرأ ثلث القرآن. إكساي سورة كيكوش لزوم تسورة كيسوي سبقة لزوار نيت تريتنا القرآن. نعم. ومتى تقرأ ذكرنا؟ كل لزوم كيسورة. وأنه لابد أن نعلن هذا ونثبت هذا لله سبحانه وتعالى. أي هذا إخلاص هذه السورة نثبتها لله ونثبت ما فيها من الأسماء والصفات. نعم. جدا شوي بيجي تجدروشهم الله مدروار. جيش كاتش برمجة نكتس سورة بري cilësive të Allahut madhruar. Ithbat an Allah huwa al-ilah al-ma'luha al-ma'bud. Që Allahu është ai i adhuruari, që i adhurojnë. Wa ithbat infiradi bil rububiyya bil uluhiyya bil asma' sifat. Që bëjmë atë të qëndrueshëm te ujdi rububiyya uluhiyya bil asma' sifat. Wa annahu samad. Dhe sa ai është samad që të gjitha krijesat i kthejnë atij për çdo nevojë që kanë. Yani mustaghni an kull shay. Dhe ai nuk ka nevojë për asnjë. Wa kull shay yaftaqir ilayh. Dhe çdo gjë ka nevojë për të. Wa la yumkin narji illa lillah. Dhe nuk mund të kthehemi vetëm se tek Allahu madhruar, ato që kemi. Wa huwa al-kamil subhanahu wa ta'ala. Ai është i ploti. Wa ghayru naqis. Të tjerë veshti janë të mangët. Wa nanfi 'an Allah al-walid wa al-walad. I mohoj me Allahu madhruar prindin dhe fëmijën. Li kamali subhanahu wa ta'ala. Është pak se ai është i plot dhe i përsosur. Wa kamal wahdaniyyah. Është një i vetëm, nuk ka shok dhe ortak. Wa nanfi 'an Allah al-shabih wa al-nadhir wa al-mathil. I mohoj me Allahu madhruar edhe fakti që as kusht nuk është i barabartë me të dhe as gjë nuk i përgjigj atij. Li kamali subhanahu wa ta'ala. Sa ishte plot. Wallahu a'lam. Allahu është më i dijshëm. Na.